Дмитрий Каратановтың адынаң олғаннарның хоос школазында Хызылчардағы саблығ хоосчы Тойва Раннельнің тоғыстары пастағызына чон алнына сығарылғаннар. Ікі пасха региондағы чайаачы палғалыс пастыра «Чӱрек хумартхызы» аттығ чапсых проект чуртасха кирілді. Тойва Васильевич позы финн чоннаң сыххан кізі. Ол ікі пасха культураны палғалыстырған чайаачы ус. Сибирьзер ыстырған соонда кӧп чыл Хызылчарда чуртап, пу чирге прай чӱреенең хыныбысхан. Тайғалап чӧрерге тартылҷаң. Хакасияда пір ле хати полбаан. Аның тоғыстары кӧп музейде орын тапханнар. Ол аймах кӧрімнерде істенген «Хызылчарда саблығ 100 кізі» аттығ чыындызар киріл парған. Хакасиядағы хоосчылар аннаң чииттең сығара таныстар. Пу хынығ выставка Тойво Ряннель, финский художник, ол чуртаан Сибирьде, Хызылчарда выставлялся постоянно. Мин училищеде ӱгренчеңде, но ол аның тоғыстарын кӧп кӧргем. И хаҷан 90 чылларда Хызылчарда пу самый чахсы художниктернің передачалар суурғаннар, и как раз Тойво Ряннельнің, паза Худоногов, андағ художник, Поздеев Андрей, оларның ары прямо кӧп сур салғаннар передачалар. Кӧзідіге чайаачы устың 85 тоғызы сығарылған. Кӧп сабазы живопись паза графика оңдайынаң толдырылғаннар. Хоосчы Тойво Ряннель ідӧк литературанаң айғасчаң. СССР-ның писательлер пірігізінің араласчызы полған. Ол сал чииттең сығара кибелістер пасхан. Чир-чайаанның сілиин хоосчирға хынчаң. Аннаңар ол живопись паза кибелістер минде хости чуртапчалар тіҷең. Аның стихтары аймах журналларда сығарылғаннар. 1995 чылда Тойво Ряннель позының чиріндер, Финляндиязар, парыбысхан. Андох аның чуртас чолы тоозылған. Хонҷых региондағы чайаачының тоғыстары кӧрігҷілерге уғаа чапсых пілдірген. Пу художниктің, ол чуртаптыр Хызылчарда, а ол вообще ол национальность аның финн. А ӱр чуртаптыр ол, мында 70 часха читіре. Аннаң ары илееде хоостар парлар нимедеңер, пістің Сибирьдеңер. Мында пір картина пар, Саяно-Шушенскийге істеп пӱткені пар. Паза тағлар, тӧӧй, аннаң ары пістің природаны Тӧӧй арах иде хоостаптыр. Аннаң ары мин сағынчам, чахсы, мында, и мында меге мағат пілдірче, выставочный зал чахсы, чарых. Аннаң ары пу выставканың или пу школаның директорын махтирға кирек. Тойво Ряннельнің хоостарының кӧзідии июль ай тооза парар. Дмитрий Каратановтың адынаң хоосчылар школазында пӱӱл пу 10-ҷы кӧзідіг полча. Искусствонаң нанҷыласчатхан улусха мында чапсып кӧрҷең ниме кӧп табылар. Антонина Томачакова, Антон Новожилов, хабарларға.